Y for di centro di ciudad nos hiba bo pa e area di hotelnan caminda bo por haña tur loke bo mester di haci shopping bou di un dak. Y esey ta hustamente loke mayoria di nos a testigua djabièrnè ka pasa, un fashion show cu e crème de la crème den moda. Pa amantenan di moda, Paseo Herencia tabatin un tremendo fashion show djabièrnè pasá. Pa esunnan ku a pèrdè e gran eksperiencia aki, no ta nada, pasobra Trend Alert tin tur e detayenan di e grandioso evento. Un fashion show ku tabata uno kulminante serando pa kusnan di mas renombrá den moda, manera Yolo, Tunic, Coco Optica, San Marina, Agua Santa, DLG, Object, Maxi Pet, Aruba Aloe y Lauren G. Adams. Paña y artículo pa tur hende na cas, cuminsando cu esunnan di mas chikito den e coleccion di Yolo, introduciendo paña pa mucha di tres aña pa riba. Un coleccion yena di bida cu stretches, shimis, shorts den ultimo moda actual. Wel awenochi tabata un anochi hopi exitoso, caminda unda diferente tiendanan por a saca lo ultimo den nan coleccionnan di moda. Nos tabata tin Jolo, nos tabatin Agua Santa cu a presenta lo ultimo den Luli Fama, nos tabatin Kok Optica cu a presenta un coleccion di bril impresionante caminda tur esunnan presente por a wak e stylenan moderno y tambe clasico. Pero tambe bo por a mira e chikitonan di kas, e mamanan di kas i tambe e tata por a bisti ku nan a paseo herensia, inkluyendo asta e pèt di kas. Así ke si bo tin bo pushi preferí o bo tin un kachó, tambe na paseo herensia bo por haya tur kos. Un di nos enfoke prinsipal awenochi tabata pa nos mustra e komunidat di Aruba ku na paseo herensia bo por haya tur kos. Aki nan na paseo bo ta bin i e ta un one stop shopping. Te ke men bo por disfruta di un ambiente hopi bon pa famia, pero tambe bo por disfruta di lo ultimo den moda, anto ku tin pa henter e famia di Aruba. Mi por bisa bo ku tabata tin e tunicsnan di Eva Sisu ku ta enkele un diseñador lokal, bo por bisa un diseñador lokal kaminda unda el a mustra su ultimo kolekshon, kaminda unda el a mustra koló, kombinashon, e diferente piedranan. Maha e super awesome y maha cu cada un di e tiendanan cu a presenta awe nochi a duna lo maximo pa mustra e comunidad kico tabata tin. Y Jolo tambe a presenta lo ultimo den e parti di locual ta trend awor aki cu ta e celebrity nan ta bisti mescos cu nan yu muhe. Así que men bo por a bisti bo tunics y tambe bo tabatin un mucha o bo yu muhe cu por a bisti e tunics mescos cu bo. Esey tabata great. Tambe full un coleccion nobo di Jolo, full San Marina cu a mustra su zapatonan cu ta algo nobo pa nos na Paseo Herencia. Si bo a ripara tabatin accesorio di Lauren G. Te men nos tabatin di tur cos un tiki awenochi. Aruba Aloe tambe a duna un presentacion informativo di e beneficionan di aloe y e nificacion curativo di e mata aki, cu ta special di nos isla Aruba exporta pa resto di mundo. Awenochi nos ta bay presenta nos tres cremanan pa cara di Island Remedy, cual nos tin nos crema pa intensive treatments di Island Remedy, por cual a wordo traha cu aloe, anto cu e miho ingredientenan pa nos tin un bon crema pa cara. E ta intensivo, e ta kita e liñanan fini, e manchanan. Dus, mi ta bisa, no preocupa bo, bo bai corta halwe tur dia. P'esei nos a trahele, nos mes a zorg p'esei, pa bo haye kla pa bo por usa. Tambe nos tin e SPF Island Remedy Facial Cream SPF 5, ku prome ku bo bai trabou si bo ta kana den solo, bo ta ponela ariba bo kara, despues Bo por usa bo make-up trankilamente, e ta proteha bo kontra e solo ku nos tin. Tambe nos tin e night cream. E night cream bo por us'el anochi, mainta bo kara ta lanta hopi suave. Paso aloe ta mundialmente konosí kon bon e ta pa e kuero. E ta rebiba e sèlnan si bo kara por a daña di un deskuido, e ta rebiba e sèlnan. No, e ta moisturizer bo cara, e ta un crema hopi bon. P'esei mi ta invita e pueblo di Aruba, e nos damanan bunita di Aruba, pa pasa akinan, anto pa nos por duna nan mas informacion tocante di nos cremanan cu nos tin akinan y tur nos otro productonan cu ta hopi bon. No, gracias na nos nos aloe, nos bon gel di Aruba cu nos tin, conoci mundialmente. Paseo Renze su audiencia disfruta di e fashion show aki cu tabata sigur uno completo pa henter famia. Y educativo di productonan beneficial cu Aruba ta produci. Evento yena cu pacusnan top of the line y cu ta up to date den moda actual pa mucha, e dama di cas y sigur hende homber, tambe siguiendo pa moda pa e mascotanan di cas. Y pa teenager cu gusta bisti cu estilo y ta encanta cu moda di celebridad, tunicanan di tunic, elegante y colorido, pa lama of pa bisti pa un cocktail, tambe ta combina cu mesun tunic nan pa EU, hunto cu su mama. Y no ta solamente tunica nan ta duna nos un classy look pa bandi lama, pero Cock Optica su brilnan tambe ta presenta e coleccion cu e hende muher mester incorpora den su moda. E ultimo di moda di bril y solo pa hende homber y hende muher. Pa amantenan di sapato, San Marina, despues di tanto espera, por fin a yega Paseo Herencia. Shop bo sapatonan preferi awor ta totalmente posibel y ta trece un placer sin igual. San Marina a presenta un coleccion di sapato e ultimo den color y estilo, cu prijsnan pa un tour. E ultimo tendencia di paña pa bay beach, ta locual Agua Santa a sali destaca. Lo ultimo den Luli Fama y tur locual bo mester pa bay lama y kedando totalmente na moda. Maxi Pet a sorprende e audiencia cu un coleccion fashionable pa mascota. Shirts, hoodies, jackets, tas, tur cos bo por imagina. Titanan cu di awor padilanti te cu december nos ta bay tin fashion shows tur luna, caminda unda nos ta bay mustra lo ultimo den fashion na Paseo Herencia, pero tambe kico bo por bin haci como famia na Paseo Herencia. Asina cu men cada biaha keda pendiente pa sobre biaha aki nos tabatin e fundacion di Josie cu a wordo ya cu Eva Sisu a duna un donacion pa e muchanan cu normalmente ta yuda, pero semper nos ta bay tin un enfoke y semper nos ta bay tin algo pa e comunidad di Aruba. Asina cu men tur hende ta welcome na Paseo, nos VIP area ta pa tur e hende muhernan cu yega Paseo Herencia, e semper me lo haya stoel y e otronan lo tin cu sinta gewoon bleachers, pero tur ta welcome akinan. Moda, moda.